Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Алайнаг фӕсарц Уӕрӕсейы Федерацийы базарадон объекты фыццаг хатт ирон сӕн ласт ӕрцыд республикӕ ӕддӕмӕ. Сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг конкурс-фестивалы хайад райстой аивӕдты лицейы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Паддзахадон телеуынынад 35 азы эфиры телеуынынады юбилеймӕ мыхуыры рацӕудзӕнис чиныг. Фыццаг хатт Уӕрӕсейы Федерацийы дуканиты тӕрхджытыл фӕзындзӕнис ирон сӕн. Нӕ бӕстӕйӕн ацы хъуыддаг у стыр ӕнтыст ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис ӕввахс рӕстӕджы дунейы брендты хсӕн ирон сӕн дӕр кӕй бацахсдзӕнис аккаг бынат. Сӕнуадзӕн заводы архайд ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕм цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. 5 февралы 2019 азы Республикӕ Хуссар Ирыстоны историйы фыццаг хатт Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ ӕрвыст ӕрцыдысты нӕхи рауадзгӕ сӕнтӕ. Сӕнтӕ уыдысты цыппар хуызы, 14 000 авгмӕ ӕввахс. Ныр сӕнуадзӕн завод Ирон сӕны къухдариуӕгады ӕнхъӕлмӕ кӕсы ацы хъуыддаджы хорз фӕстиуджытӕм. Ацы бонты нӕ республикӕ Уӕрӕсейы Федерацимӕ арвыста нӕхимӕ рауадзгӕ сӕны фыццаг парти. Сӕнтӕ сты Шираз, Кабарне, Мерло ӕмӕ Савиньоны сӕнӕфсиры сорттӕй, ӕдӕппӕт 14 000 булкъамӕ ӕввахс. Уыдон фыццаг ласт ӕрцӕудзысты Мӕскуымӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ адих кӕндзысты Уӕрӕсейы базарадон уагдӕттыл. Нӕ республикӕйы рауадзгӕ сӕн ӕддӕмӕ ласт ӕрцыд фыццаг хатт. Уымӕн йӕ фыццаг парти, кӕцы рахуыдтой Алайнаг фӕсауӕрц, арӕзт ӕрцыд ацы азы декабры мӕйы ӕмӕ ӕдӕппӕтӕй сцӕттӕ кодтой 32 000 бутлайы. Первая партия экспорта за всю историю Южной Осетии, да, и поэтому как бы, ну, мы столкнулись с небольшими сложностями при отгрузке, дабы была проведена большая проверка с всякими структурами и органами России. Нарушений выявлено не было, поэтому все прошло хорошо, и машина поехала с грузом в Москву. Нӕ республикӕйӕн ацы хъуыддаг у стыр ӕнтыст, ӕмӕ кӕд сӕнуадзӕн куыстуат ирон сӕны раз нырма бирӕ проблемӕтӕ ис, уӕддӕр аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы сӕ рауадзгӕ продукци бацахса аккаг бынат нырма уӕрӕсейаг ӕмӕ уый фӕстӕ та дунейы базӕртты. Машина поехала на наш акцизный склад в Москву, и оттуда уже будет распространяться по регионам, по поставщикам. В зависимости от того, как среагирует рынок на эту продукцию, уже будут зависеть наши дальнейшие поставки. Производительность нашего завода на данный момент составляет 10-15 тысяч бутылок в сутки, и исходя из этого расчета уже будет как бы производиться розлив. Афтӕ ма ацы аз 11 февралы сӕнуадзӕн ирон сӕн фыццаг хатт хайад райсдзӕн сӕнты равдыст Продэкспойы. Ӕрмӕст ахӕм равдысты хайад райсын йӕхӕдӕг дӕр у стыр перспективӕтыл дзурӕг. Мы предоставляем свою продукцию на выставке Продэкспо в этом году. Представляем Южную Осетию как производители натурального качественного осетинского вина. Там будет представлено 29 стран, в том числе Республика Южная Осетия. Это большой шаг, это большой прорыв на рынке алкоголя и вообще как бы в целом это поднятие региона и так далее, известности и развитие региона. Надеемся привлечь инвесторов и при проведении выставки надеемся заключить договора на поставку продукции и так далее. Ирон сӕны куыстуатӕн йӕ бон у суткӕйы мидӕг 10 000 бутлайы уадзын, мӕйы мидӕг та 150-200 000 онг. Ныры рӕстӕджы завод кусы Краснодары край ӕмӕ Хъырымӕй ӕрласгӕ ӕрмӕгӕй. Фӕлӕ 5 азмӕ фӕнд кӕнынц бынаты ӕркӕнгӕ тыллӕгӕй сӕн уадзын. Уый нысанӕн Цхинвалы районы ныссагътой 10 гектары сӕнӕфсир. Ӕмӕ ма ацы аз уыцы нымӕцмӕ бафтаудзысты ноджыдӕр 30 гектары. Чертхъоты Регинӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Хызӕг у стабилон ӕмӕ йӕ куыст кӕны ӕнӕкъуыхцытӕй, банысан кодта компани Юг-Телеком-ы къухдариуӕгад. Ӕнӕлимитон интернет ныридӕгӕн кусы нӕ горӕты алы ран дӕр ӕмӕ ныр та компанийы кусджытӕ ӕрывналдзысты бӕрзонд тагъдады интернетӕй республикӕйы районтӕ сифтонг кӕнынмӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Компани Юг-Телеком ӕввахс рӕстӕджы кусын райдайдзӕн республикӕйы районтӕм дӕр ӕнӕлимитон интернет бауадзыны фӕдыл. Компанийы генералон директор Коцты Григорий куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы горӕт ӕнӕхъӕнӕй ифтонг ӕрцыд бӕрзонд тыгъдады интернетӕй ӕмӕ ныр та ахӕм куыст бакӕндзысты районты дӕр. Куыстытӕ райдайдзысты Тъбеты хъӕуӕй. Ждем сейчас оборудование, все уже куплено. Ждем поставок и начинаем работать по населенным пунктам. Я думаю, что к концу месяца уже все приедет, и мы сразу приступаем работать. Начнем мы Тбет, Джава, Дменис, ну и пока вот такие направления первые наши. Компани Юг-Телеком-ы генералон директор фехъусын кодта, зӕгъгӕ, хызӕг у стабилон ӕмӕ йӕ куыст нӕ къуыхцы кӕны, электроэнерги куыннӕ уа, уӕддӕр. Ӕмӕ лӕггӕдты гъӕд баст нӕу абонентты нымӕцимӕ. Ӕнӕлимитон интернет баиу кӕнын кӕй фӕнды, уыцы ӕмбӕстӕгты сӕ паспорттимӕ бахатын хъӕуы интернет-провайдеры офисмӕ. Фатермӕ баиу кӕныны аргъ у 1500 сомы, хисӕрмагонд хӕдзармӕ та 4000 сомы. Ӕмбӕстӕгтӕн цӕмӕй ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй компани горӕты районты сӕвӕрдта терминалтӕ интернеты лӕггӕдтӕ фидыны тыххӕй. Уыдон фӕрцы бафидӕн уыдзӕн куыд интернет-провайдерӕн йӕхи лӕггӕдтӕ, афтӕ ма ӕндӕр лӕггӕдтӕ дӕр. Установили мы для удобства пользования населению. Ну, это удобно, не ходить куда-то, заплачивать определенную сумму. Приходите к нашим точкам. У нас есть по адресам, вот у нас они здесь, где они расположены. Вот, приходите, оплачиваете интернет, мобильную связь, можно на Сбербанк, ну, любые банковские операции на счет пополнения карты, Киви кошелек, Триколор, НТВ+, то есть услуг много у нас. Установили еще три наружных терминала, они сегодня, край завтра заработают, они настраиваются. У нас еще семь наружных терминалов сейчас собираются, настраиваются, это мы подготавливаем на районы Къуайса, Джава, Ленингор. Компани Юг-Телеком ма Цхинвалы байгом кодта ӕнӕаргъ Wi-Fi центртӕ. Уыдонӕй пайдагӕнӕн ис Ногдзӕутты парчы районы, нӕ горӕты посты хайад ӕмӕ Паддзахадон драмон театры бӕстыхайы раз. Тедеты Роза, Коцты Заринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Сӕйраг фӕндӕгтӕй дарддӕр ма цалцӕг цӕудзысты хъӕуы уынгтӕ дӕр. Ӕвӕрд ӕрцӕудзысты рухсы плафонтӕ дӕр. Знауыры районы хицӕн хъӕутӕм фӕндӕгты арӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Аразджытӕ ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕг ӕмӕ техникӕ, ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Аразджытӕн абон уынг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алюна. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой 2011 азы пъланмӕ хаст цы фӕндӕгтӕ ӕрцыдысты, уыдоны хӕрзарӕзтадмӕ. Аразджытӕ фыццаг рады ӕрӕвнӕлдтой Алибары хъӕуы фӕндаджы арӕзтадмӕ. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ ацы аз фӕндӕгтӕ цалцӕг ӕрцӕудзысты районы 10 хъӕумӕ: Аунеу, Бех, Мартулдзы хъӕу, Гобозты хъӕу ӕмӕ ӕндӕртӕм. Алибары хъӕумӕ фӕндаг капиталонӕй сцалцӕг кӕныныл кусджытӕ кусынц цыппӕрӕм бон. Ныридӕгӕн уал куыстытӕн баконд ӕрцыд йӕ фылдӕр хай. Фӕндагаразджытӕ ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕг ӕмӕ техникӕйӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ фӕндаг арӕзт кӕй цӕуы бынӕттон ӕрмӕгӕй, кӕцы у гъӕдджын. Ацы хъӕумӕ фӕндаг арӕзт куы фӕуа, уӕд та ӕрывналдзысты ӕндӕрты арӕзтадмӕ дӕр. Цалцӕг цӕуынц ӕрмӕст хъӕуты сӕйраг фӕндӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма хӕдзӕртты раз уынгтӕ дӕр. Ӕрдз дӕр нын дӕтты уыцы фадӕттӕ, боныгъӕд ӕмӕ кусӕм. Алибар Знауыры фӕндаг у иу километрмӕ рдӕг. Сӕрджытӕ нӕм цӕуы куырдиӕттӕ. Уымӕ нӕм кӕй иу фӕкӕсынц ӕм хъӕмбойдӕй, кӕмӕн йӕ уынгӕр калын, кӕмӕн йӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын, сӕ розбахизӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕмӕ махӕн дӕр нӕ куыстӕй у, цӕмӕй адӕммӕ сӕ къух фӕрог кӕнӕм. Дарддӕр фӕндаг араздзыстӕм Циндормӕ, Знауырӕй Циндормӕ. Знауыры районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады ног директор Дзуццаты Бимболат банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хъӕуты цӕрджытӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын. Ацы хъӕуы цард Советтон Цӕдисы хъайтар Цхуырбаты Иван. Цалдӕр азы размӕ ардӕм ӕрбауагътой дон. Фӕндаг-иу кӕд рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бацалцӕджытӕ кодтой, уӕддӕр йӕ уавӕр уыд мӕгуырау. Фӕлӕ ныр цалцӕг кӕнынц капиталонӕй, ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕхсызгон у цӕрджытӕн. Сӕ сӕрмон бирӕ мӕнӕ хистӕртӕн. Фӕндаг нӕ аразы, чи мӕнӕ хъӕуӕн фӕндаг аразынц. Фӕдӕбон кӕны, чи мӕнӕ хъӕуӕн хос кӕны, гыццыл нӕ исты бахъӕуа, уӕд виппадӕй нӕ хосмӕ балӕвы чи уыцы дӕр кӕны чи дӕр. Суалдӕр азы нӕ фӕндаг нӕ уыд иу рӕстӕджы гыццыл бацарӕзтой Геройы хъӕумӕ уӕлӕ. Куыст ма цӕуы районы хъӕуты плафонтӕ сӕвӕрыныл дӕр. Ацы хъуыддаг цӕрджытӕн фадат ратдзӕн талынг рӕстӕджы уынгтыл ӕдӕрсгӕ цӕуынӕн. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Бӕстӕты хсӕн культурон ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕныны нысанӕн Санкт-Петербурджы уагъд цыд конкурс-фестиваль «Мы вместе». Хайад дзы райстой 5000-ӕй фылдӕр адӕймаджы, уыдон нымӕцы нӕ горӕты аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ дӕр ӕмӕ сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Аивады лицейы хъомылгӕнинӕгтӕ систы сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты аивады ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурс «Мы вместе»-йы лауреаттӕ ӕмӕ дипломаттӕ. Фестиваль-конкурс уагъд цыд Санкт-Петербурджы 31 январӕй 30 февралмӕ. Ацы конкурс ахъаз кӕны конкурс-фестивалы хайадисӕг горӕттӕ ӕмӕ бӕстӕты хсӕн культурон ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕнын. Хуссарирыстойнаг сывӕллӕттӕ сӕхи равдыстой ӕнтыстджынӕй. Тедеты Валентинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ конкурстӕ ӕмӕ фестивальты хайад фӕисынц арӕх, фӕлӕ ацы конкурс уыд масштабондӕр. Хонӕн гӕххӕтт ӕрцыдис Ныхасы фестивалӕй «Мы вместе». Ӕмӕ нӕ бафӕндыдис, цӕмӕй хайад райсӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕ рагӕй хъусӕм, тынг престижный фестиваль у. Бахатыдыстӕм нӕ президентмӕ ӕмӕ нын загъта, здӕм ахъуыды кӕнджынӕн, мӕ дам бацархайджын, цӕмӕй дам аскъуыддаг ӕрцӕуа. Нӕ къухы бафтыдис, цӕмӕй ӕрцӕуӕм Ныхасы ӕппӕтдунеон, ӕппӕтадӕмон фестиваль, конкурс «Мы вместе». Фестивальмӕ ацыдысты фараст адӕймаджы конкурсы хайадисджытӕ ӕмӕ сӕ къухдариуӕггӕнджытӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ сывӕллӕттӕ хайад кӕй райстой академион ӕмӕ эстрадон вокал ӕмӕ хореографийы номинациты. Нӕ республикӕйы делегацийы номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Тедеты Валентинӕ. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы сӕ Снорки фӕстӕмӕ дӕр ӕнтыстытӕ уа, мӕ размӕ ссӕуой, Ирыстонӕй фылдӕрӕй ссӕуой ӕмӕ кадджын кӕной нӕ Ирыстоны. Уӕлдай ма мӕ фӕнды стыр бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын нӕ президент Анатолий Ильич Бибиловӕн, кӕй нӕ арвыста ӕрмӕст конкурс нӕ, фӕлӕ ма горӕт дӕр кӕй федтой. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ дӕр ирон адӕмы адӕмон аивад ӕмӕ культурӕйы ӕвдисӕг кафт Хонгӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй Бибылты Ацӕмӕз ӕмӕ Кокойты Диана систы фыццаг къӕпхӕны дипломы лауреаттӕ. Мах райстам хайад хореографион номинацийы, райстам лауреат фыццаг степени лауреаттӕ. Кодтам мах хонгӕ кафт, кӕй зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Бирӕтӕ нын фӕбузныг сты, кӕй сын равдыстам Ирыстоны культурӕ. Зарӕггӕнджытӕ Плиты Лана, Плиты Олег ӕмӕ Быценты Анна-Мария дӕр систы конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Плиты Лана нӕ исӕн къордӕн радзырдта йӕ тӕлмӕнты фӕдыл. Hold me tight and tell me you'll miss me while I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me. Я принимала участие в номинации «Джазовый вокал» и песня из кинофильма. В джазовой номинации я спела песню «Dream a Little Dream», и в ней я получила лауреат первой степени. Песни из мультфильма я получила лауреат второй степени. В целом конкурс мне очень понравился. Нам провели экскурсию по городу. Также нам провели мастер-классы от членов жюри. Хуссарирыстойнаг хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, фестивалы уагъд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Сывӕллӕттӕн ауагътой мастер-класстӕ эстрадон вокалӕй. Сорганизаци сын кодтой фембӕлдтытӕ композитортимӕ, уымӕй уӕлдай ма сын бацӕттӕ кодтой культурон хиирхӕфсӕн программӕ. Цымыдисон экскурси сын сорганизаци кодтой Санкт-Петербурджы. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты аивады ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурс «Мы вместе» уагъд кӕй цӕуы 2008 азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ бындурывӕрӕг у зындгонд сывӕллӕтты композитор Александр Ермолов. Фестиваль ӕрвылаз дӕр уагъд фӕцӕуы Уӕрӕсейы хицӕн горӕтты. Хайад дзы райсынц 5000-ӕй фылдӕр хайадисджытӕ, кӕцытӕ вӕййынц Уӕрӕсейы хицӕн горӕттӕй ӕмӕ фӕсарӕнтӕй дӕр. Конкурс «Мы вместе»-йы нысан у иууыл курдиатджын солисттӕ ӕмӕ коллективтӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын баххуыс кӕнын. Гобозты Агуындӕбеты Талим информацион рауагъд абон. Хорз лӕвар паддзахадон телеуынынадыл 25 азы сыххӕсты бонмӕ. 16 мартмӕ кӕд бирӕ рӕстӕг нал баззад, уӕддӕр егъау куыст цӕуы, цӕмӕй ацы бонмӕ мыхуыры рацӕуа чиныг телеуынынады сырӕзты историйы тыххӕй, стӕй йӕ архайд абоны онг. Чиныджы авторимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Паддзахадон телеуынынад 55 азы эфиры. Чиныг ахӕм номимӕ мыхуыры рацӕудзӕн нӕ телеуынынады юбилеймӕ. Ӕнусӕн йӕ иу цыппӕрӕм хайы Хуссар Ирыстоны паддзахадон телеуынынад ӕрвылбон дӕр рахизы эфиры. Уый чысыл рӕстӕг нӕу, уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд фӕндон йӕ юбилеймӕ чиныг рауадзын, кӕцы дзурӕг уыдзӕн йӕ сырӕзты историйы фӕдыл. Чиныгыл кусы ахӕм адӕймаг, кӕцы хорз зоны телеуынынад куыд сырӕзт, кӕцы республикӕйӕн уӕззау рӕстӕгмӕ нӕ кӕсгӕ сарӕзта ӕппӕт дӕр, цӕмӕй экранӕй хъуыса ирон ныхас. Хъуылымбегты Роберт бирӕ азты йӕхӕдӕг уыд паддзахадон телеуынынады сӕргълӕууӕг. Уымӕ гӕсгӕ йын йӕ куыст зоны мидӕгӕй. Ӕппӕт ацы азты уый ӕмбырд кодта ӕрмӕг. Ӕмӕ ӕппынфӕстаг сфӕнд кодта, телеуынынады къухдариуӕгады ӕххуысӕй Хуссар Ирыстоны телеуынынадмӕ бар чи дары, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр аккаг лӕвар бакӕнын. 25 лет – это, конечно, большой срок, достаточный, чтобы можно уже говорить об истории телевидения. Мы, конечно, не предполагаем, что это будет только история телевидения, юго-осетинского государственного телевидения, но ради справедливости мы должны посмотреть, что было до создания самого гостелевидения, потому что история телевидения намного шире и намного разнообразнее, чем только история государственной телерадиокомпании «ИР». Будет два раздела. В первом разделе будет история становления, а второй раздел будет современное состояние телевидения. Первую часть пишу я, как человек, который занимался и был свидетелем этого процесса, а день сегодняшний отражает работник телевидения, это журналист Дзерасса Кузаева, которая лучше меня, конечно же, знает кухню, сегодняшнюю кухню работы гостелерадиокомпании. Чиныджы фыст ӕрцӕудзӕн ӕрмӕст телеуынынады сырӕзты истори нӕ, фӕлӕ ма ныры рӕстӕг дӕр. Хицӕн рӕстӕджыты телеуынынады чи куыста, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн сӕхи чиныджы фенын. Ӕвӕрд ӕрцыд хӕс, цӕмӕй чиныгмӕ хаст ӕрцӕуой, раздӕр ӕмӕ дзы ныры рӕстӕджы чи кусы, Хуссар Ирыстоны телеуынынады райрӕзты хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдон се ппӕт дӕр. Будет отражена работа всех структур подразделений гостелерадиокомпании. Это журналисты, это операторы, это технические работники, это водители. Не надо забывать про работников бухгалтерии. Я думаю, что даже если мы вспомним об охранниках, тем более есть что вспомнить, особенно в связи с событиями августа 2008 года, когда мы фактически оказались в центре боевых действий. И надо, наверное, будет, конечно же, отразить работу передающих служб. В данном случае комитет по радиовещанию, который обычно транслирует наш сигнал телевидения. Но я думаю, что это не будет такой очень большой книгой. Там все же мы хотим, чтобы там было много фотографий, потому что как телевидение, ресурс, он основывается на визуальном восприятии. Наверное, читателям будет интересно посмотреть все же лица и процесс работы, чем просто читать скучные строчки, напечатанные типографским черным шрифтом. 16 мартмӕ афтӕ бирӕ рӕстӕг нал баззад, фӕлӕ Хъуылымбегты Роберт куыд баныфсӕвӕрдта, афтӕмӕй сын бантысдзӕн ацы ӕмгъуыдмӕ чиныг рауадзын. Чиныг уыдзӕн 300 экземпляры. Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.